K'ox petul. ¿K'usi? ¿Mi avak'be xa sve'el li natil chikine? La xa jka'be sve'el. A, lek che'ekren. Li k'ot tal ta bik'it be, yu'un chibatik xa. Lek oy to, te chital. Suj aba. Ja' va, ja' natil chikin. Li Kajvaltik, oy snatil chikinik, skaj jbatik ta paxel. Ch'an cha natil chikin. Ja' va ijtot. ¿Mi xu' xka'i bu chijbat som ta yalele? A, chibatik ta San Fernando krem. Chba jmantik ta talel k'usi jseb ts'ujuk. San Fernando. Yech, suj aba, sujom aba. A, lek oy to, te chital. Arre, arre, mi burrita ya no quiere caminar, da unos pasos para adelante y unos cuantos para atrás. Pobrecita mi burrita ya no quiere caminar. ¿K'usi chapasik li oyuxike, mi li oyuxike? Li'one totik. ¿Bu chabatik ti som ta jmek li'i? Yu'un chibatikotik ta San Fernando, chbat jmantikotik tal k'usi jseb ts'ujuk. ¿Mi xu' k'usi xajak' puxuk jp'eluk, oy k'u chajak' puxuk jp'eluk? Stak' k'u cha'al mo'oj. Yu'un o anatil chikinik chkil, mu jch'un ti ta vakan chaxanavike. Mu ja'uk lek chakajlebinike. Ay, li vinik li'i stik sba mu bu xich'ikel. Ja' va ijtot, jech chal cha'uk namal li k'usi chalet, jech ka'uk. Yech nan xal li jkreme, kolaval ti avale totik. Te xa ta jnoptikotik xchi'uk li jkreme, bats'i kolaval. Jechuk cha, batanik me. Batik va mu, batik natil chikin, batik natil chikin. ¿Mi xana' k'usi atsuk'? ¿K'usi tot? ¿K'u xachi? ¿Mi xak'an xakajlebin li natil chikine? Mo'oj tot, ja' lek chamuy vo'ote, ja' lek, jo'one xu' xibat akok. Kaltik ava'i krem, li vo'ote ja' jutuk oloj. Ja' mo'oj, mu'yuk lubebun. Mo'oj, jo'ot muyan lek. Melel. A, yechuk che'el. Lek. A, jo'on chikajij che'el. Ma la o natil chikin. Ma la o natil chikin, te xmuy. Muyan. A, batik me. Arre, arre, mi burrita ya no quiere caminar, da unos pasos para adelante y otros tantos para atrás. ¿K'u x'elan mol petul? ¿K'u x'elan uni petul? Li'one me'tik Prudencia. ¿K'usi xkaltik me Prudencia? Ay, malo, malo. K'elavi mol petul. Ma'uk ma yu'un ta jk'an ta jtik jba k'u xa mu'yuk bo'ox xik'une. Chana', li vu'une mu jk'an jech ta jpas. A, xvinaj, xvinaj me'tik Prudencia, yech, xvinaj. Jech, mu jna' k'u s'elan ta xkalbot. Oy bak'intik ja' lek ta jkak'tik mantal. Jun mantal no'ox. Ch'an ch'an xa. Ja' va ijtot, ¿k'u cha'al k'exen spas ti me Prudencia? Yu'un avul sba uni petule. Toj bik'it xchi'uk mu'yuk to yipal. Yakal xan tal ta yok. Li beje nojem ta ton ta yalel. A, li jo'one. Yu'un ta kok ono'ox k'an chital me Prudencia. Yu'un ta xpoj yakal li uni bik'it kereme. ¿K'usi xana', k'usi xana'? Va xana' aba me'tik Prudencia, va xana' aba. K'u cha'al mo'oj, xchi'uk li vo'ote mol petul. Lek tsotsot xchi'uk vol chapas. Kajalot ta natil chikine. Mu xavil ti uni chone, mu xa xkuch yu'un li k'etuk smuk'ul yikatse. Mu'yuk k'usi ta jkuch batele. Lek chka'y mi vu'une. Yech. Ta melel, ta melel ali. Yu'un abul sba mol petul. Te chabatik cha. Ja' to un. K'elaba ech'el me'tik Prudencia. Me Prudencia, te xabat. Arre que llegando al caminito, aquel michu, aquel michu. Batik natil chikin, batik. Kaltik ava'i vo'ote krem. ¿Mi xak'an vo'ot xakajlebin ech'el li tam chikine? A, yu'un laj jk'eltik un che'e. Ja' va ijtot. Ti jpastik k'u x'elan chal li me Prudenciae. Xu' jpastik. Jechuk tot. Ta ximuy tal. ¿K'u x'elan? Li'ote jun tot. Ay Kajval. Ma jch'un yilel k'usi chil ti jsate. ¿K'usi chal ti mole? Ay keremcito. Ti vo'ne mu bu xkil jech cha k'u cha'al vieni, mu jch'un melel. ¿K'usi taj chaval une tot? ¿K'usi? Ay, Mu jch'un kerem Tito, ti k'ux kremle tsots to yip. K'alal oy yip ta melele lek to xu' xanav. Ay, mu jch'un melel. Ay, ja' la sluchul bat'el ta jnatil Chikin. Ay. Pe mu xpas aba jun tot, mu xa bal yech' xaktaje, avokoluk. A ti stote to abol sba. Ja' no ta sabe tal stojol ti pan xtoke. Van xtok ta xanbal xbat. Yalan, yalan. Ay, va xana' aba jun tot, va xana' aba. Mu xa pas yech', avokoluk. Lek mu jch'un melel, mu jch'un. K'elavil jun tot, mu xkap ajol. Li vo'one mu'yuk k'usi ta xkal. Ey, te chopol bien yich' pasele. Mu jch'un ta melel, mu jch'un. K'el aba ech'el jun tot. Kaltik ava'i krem. Mu jna' k'u xachi, k'u cha'al li yal li jun totile. Ay, yu'un jech chayal, mu k'usi chale. Ja' lek ti xamuy tal ta jechuk eke, mu yan tal. Mu yan tal tot. Mu yan tal. A, yechuk un che. Ja' lek, ja' lek. Abol sba ti natal Chikine. Ja' sbi natil Chikin. Lubem xa ta jmek'. K'us ba xana'ik ti chavo chakajlebinike. K'u cha'al jech chapasik. Mu xak'ex avik. Chajuk jk'eloxuk ti jech yapal chakuchik ta apatik euke. Lavi li jkreme, skotol chopol ta xa'ik k'usi. Ay tot. Ya yu'un jech chal ma li k'usi chal li tsebe. Yu'un jnatil Chikine yaka xa slok'es tal yok tot. Ay, ay. Llegando al caminito, aquenichu. Ja' xa no sk'antaje krem. Ay. Ay. Ay, k'usi. Ay. Ay. Ay tot. K'usi ta a ti vo'otik jkuxtik ba li jnatil Chikine. A, sventa mu'yuk xa buch'u xislabanutik. Kaltik ava'i krem. Tae, lek ta jmek', tae. Yechuk che. Ja' lek, batik. Laj k'eltik. Batik che, natil Chikin, batik. Likan tal natil Chikin. Likan, likan. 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 Likan tal natil Chikin. Ay, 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 to jech no jup'em natil Chikine. Ay tot. Ay, to jech no ol ti natil Chikine. Ts'ikome uni, ts'ikome un. Ay. Ay. Bats'i jup'em li natil Chikine. Ay, li lum xa. Ts'ikon krem, po'ot xa xik'ototik. Jch'un melel. Ay, vilik xa. Ay, vilik xa. Kal une nakunak natil Chikin skotolik. Ay, ak' che jchal tile. Ak' che jchal. Ak' che skuchuk laj kot natil Chikin. Ay, cha'chim natil Chikin. Mu jch'un melel. Mu jch'un. Lok'anik le'. Chijelav tal. Chkale mu bu lek ibat. Jech chaval ka'uk tot. K'usi van chal li krem. Jech na'oj xa tot. Ba'ay la slabanutik, ts'akal la k'exan la spasbutik. Ba'ay la slo'iltautik, xchi'uk ts'akal la slabanutik. A, k'usi ta jpastik un. A, k'elavil k'ox Petul. Li' ta sba balamile oy ono'ox ep ta tos ti snopobile. Jech tot. K'usi tsk'an pasele ja' sk'an xa nop atuk. Nopa atuk ti k'usi lek chava'iye xchi'uk ti yantike. Lek oy tot. Ja' yech li Krixanoe ak'o yal ti k'usi sk'an yo'on xale. Va'i un k'usi chanop. Jna'oj xa ta jujuntik ta jkajlubintik li jnatil Chikine. Ta jlikele chijbat ta kok jchibaltik sventa mu'yuk, sventa chkux yo'on li jnatil Chikine. Lek che, batik xa un, batik natil Chikin, batik. Ak'o yalik ma ti jnaklumetike, ak'o yalik. Soy Andrea Lazaeta Cortina. Soy Jennifer Salinas. Karina Hernández. Carolina from Poland. Cintia Muñoz. Fire. Jessica González. Jennifer Santiago. Mi nombre es Irma García Núñez. I'm Jennifer Hahn. Soy Yasmin Rivas, la Rusita. Consulta de forma interactiva la información de los 118 municipios del estado. El Comité Estatal de Información Estadística y Geográfica de Chiapas pone a tu disposición los perfiles municipales 2010, donde encontrarás la información de medio ambiente, población, economía e historia.